Directly foul. Naisok to. Hey, akornai naisok to. Akornai jersey number 9 no bo. Thwlai tong kisa nangnai nai. Abo naisok to mungsa hai lari tongkho. Yalokha. Pas match thwngwi charta goal, Borbiani Sujit Jamatia. Mandai nangni, hai, Kwlwi. Kwlwi Jamatia, Mandai, Mandai kami. Gobindo 1, Amit 1, Dinarayan 1, Binit 1, Nijirgun 1, Ajay Phang 1, Bulaimani 1, Boyel 1. Abla belai hambai chini thwngkwrwng song. Already mat bising hapjak. Ang koinai chini borok tongna joto ready tongna bagwi. Tei tulik tulik chini audience phai tongo, borokno jaga phunuk rwna bagwi koinai. Borokno jaga phunuk rwdi, borokni aswk thani phunuk rwdi kisa chini borok kisa kosto khlainai. Tei tini ni last round semi final. Last round semi final khajagwi tongo. Tini ni last sinai, bono yago direct 23 tarik final. Borok mane yak bai yak rok naiwi mat bising haiwi yak bai yak rok naiwi borok milinai tongo. Asa khai tini ni match to susto babe kaiwi thwngjaknai, plus tei bo thwngjaknai. Koinai tini thwngkwrwng thangno bo koinai susto babe thwngna bagwi bwkhao kuno doya khlaiwi, sai sai khlaiwi, kha kaham bai khlaiwi thwngna bagwi chini committee ni torof theke, chini association ni torof theke kaisa koimung. Toss win bai tabuk jora siyakho, signal rwdi kisa. Toss win by Hakwchak. Toss win by Hakwchak. Khisamurani kheno black kasalai, black pant. Bo khe Khisamurani. Uttor digi kheno Hakwchak, dokhin digi kheno Khisa Hathai. Belai belai hambai chini audience tei kisa tongna bagwi. Chini rokha, nang koino chini office o time table nai tongna bagwi. Hambai. Ajoy, jersey number 21. Phataro ball. Chini rokha. Hakwchak versus bai. Hakwchakni goalkeeper, pass khai phikha haino hai. Hakwchakni. Jersey number 4, Khisa Hathaini yathai ball, Hakwchakni yathai ball. Hakwchakni thabo laijak nuk tongo haino jersey number 9. Jersey number 9. Jersey number yathai ball, agwi tongo Hakwchak bwkhak digi ball. Hamil Hakwchakni nai, phataro ball. Phataro ball, ball throw khainai, out throw khainai. Out throw khainai. Khisa Hathaini yathai ball. Pass khai phikha hai hai khe ball kwrwi, defender ni yathai ball. Jersey number 9. Khisa Hathaini yathai ball, bo tamo khainai. Agwi tongo Hakwchak bwkhak digi ball, haino hai Pabitra, jersey number 5 Pabitra ni yathai ball. Pabitra ni yathai ball, pass khai phikha haino hai phataro ball. Tini je jen sinai, bo kwlaina out wng sinai. Tini je painai, bono final thangnai. Omo hai jora sok phaijak. Hambai tongnai rok, chini main referee no. Borok jesa chaitok tongthung, rap thwngnani bagwi. Kintu haphangni kunu sujok kwrwi, omo hai khe tongwi hojak chwng chini ni main referee Jack Jamatia. Jesa no chaitok di, jesa sak sak di. No rap thwngnani bagwi. Haiphano Tini je change nai, bo khela no out wng sinai. Tini je paina bono final thangnai, omo hai jora sok phaijak. Haino hai chini harani Chaudhary Jagat Jamatia, chini Longi Jamatia, Longi Chaudhary. Je puila o goal shoot khainai bono rang 100 taka khlaiwi yapharwi tongo. Chini Chaudhary, harani Chaudhary Jagat. Chini Longi Chaudhary. Haino phataro ball. Sorry. Sorry, ya, thebo. Pasto thika haino hai hakcha ya, thebo, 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 tamo kono. Bola ado tongo hakcha bwsa di ball. Kintu hai phano bali challenge 10 number. Hakcha ni 10 number, 10 number 10. 10 number 10. Sisa ni 10 number 10. Kintu hai phano bolano strong defender jani strong ni bagwi jesuk kono abo tei khai nang thangdi hai phano defender ni ball kotor bai kotor ball. Belai chance tongmani 10 number 9. 10 number 9, belai chance tongmani hai phano goal post bai belai kuchuk tei plus belai goal post bai belai hakchal ni bagwi kuno chance kwrwi goal score. 0 point by 0 point, tini ni goal score ni khai tongo, sakni bisingo 1 minute and 2 minute hai khela choli tongo. Abo jora goal score kwrwi 0 point by 0 point. Abo tei pass hai hai. Defender jani strong wngwi tongo Ananto Bijoy. Hakhe joto bote hambo khe. Belai chance tongmani, belai phano. Goal post nang jasa khaiwi score tongmani hai phano. Goal post nangmani phataro ball. Belai wana wasingsa khlai shoot khaiwi tei speed. Hai phano a goal post nangmani bagwi bono goal score phunugwi manya. Hati pas nangmani. Pas hati ke, hati ball. Tini ball phano, hati ball phano bagwi. Tini last round tongo, thani last round mwthangjak tongo. Tini ni 3 tarik, ni 23 tarik final. Tabuk chance, kudu sumini defender Sumir, hospital ni nai. Again, hospital ni ball. Quarter ball. Tabuk bai dui bar chance tongmani Hakjak song team ni nai. Two point chance tongmani, khe hai phano tabuk jora goal score phunugwi manya, 0 point by 0 point. Duno team digini strong wngjagwi tongo, duno team digini ball agogwi tongo. Tabuk jora Hakjak digi, sorry, Teisa Hathai digi ball agogwi tongo. Hai phano borok kunu uanamani kwrwi, tamo khe Ananto Bijoy, Tipra player hinwi sinijak tongo. Ananto Bijoy defender tongkha hwnkhe borok kunu kiriya hinwi decide khelaijak. Haini bagwino tabuk jora nukjagwi tongo. Ananto Bijoy ni ball ni yakarwi thangmani belaino tough tongo, belaino kosto tongo. And Hakjak bwkhak digi bo Samir, Samir defender tongkha hwnkhe uanaya hinwi omo haino khukphang salaiwi tongo. Haini bagwi duno team digino tini belaino strong player, strong player, direct shoot khaimani phataro ball, jersey number 7. Jersey number 7, koina chini office ni tok theke chini Jack Jamatia, chini main referee, jeswk phano borok chai tokdi rap thwnani bagwi, hai phano kuno chance kwrwi, jeswk phano chai tokdi rap thwnani bagwi, hai phano rule and rule, international rule hai khlai mwthangjak tongo tini ni match o. Jersey number 12, Hakjak team ni belai khlai hapharo football ni haphar kwlwk jaga tamo chance, 3 points. Tin bar chance tongmani, jersey number 6, Hakjak ni nai, jersey number 6. Phataro ball. Ang koinai Hakjak ni coach no oro phaina bagwi, Hakjak ni coach no koinai oro phaina bagwi. Chini audience ang confuse tongo, swbang ligi dainai. Ya paphro mara tabo jono ya kho. Je hama digi ya paphro lai jai. Swbang digi dai lai sa chini audience ang. Ha kwchak. Ha kwchak digi bisi bang dai di. Tamo hwnkhe ha kwchak digi shopping mall rok thangkhe lama, picnic lama. Ha kwchak hwnkhe shopping mall rok ya thanai. Room rok dam kom maya thanai, hwnba ha kwchak digi dai di sinai. Chini audience song, bro ni uansukmung nang hai rok khe srai. Chini audience song, ha kwchak tongmala abo tong lang hai se. Ha kwchak digi ni bisi bai diamond nukjak tongo chini audience ni mwkhang. Bisi bai kisa tani ya Rajiv, I think. Rajiv. Jersey number 9. Abla chance tongmani. Kedai phano tabuk nukjak tongo tin bar chance tongmani, ha kwchak song. Haiphano tabuk jora goal score phunugwi manya, 0 point by 0 point. 0 point by 0 point nukjagwi tongo, tini ni goal score. Tini je champion thwnai, bo khwlaini outing thwnai, tini je painai, bono final thwngsanai. Quarter o bo. Painai chini borok piano, dakti ball rohorna bagwi. Ball thangkheno, kisa ball no kholai di. Kono khursaini jersey number 5, kisa phaini minai. Pabitra. Pabitra thang tongo. Jani speed nukjak tongo Pabitra ni je shoot jani kaham. Tamo basu chance kama kata kutu. Kata kutu niya to ball. Left side shoot. Kena phano ball kusi sakijak. Kata kutu ball. Tini dui din shoot nai belangkha. Piyasa sai tongo, chwrai hapsaro bai hwnwi tongtong hakka. Kisa hathai piyasa sai tongo, offside. Kisa hathai ni jersey number 21, boni bumung kheno Kata Kuti Jamatia. Nini kotor thutho ya khana bumung rok. Kata Kuti, jersey number 21, kisa hathai ni nai. Hornwi, suti nai phelangkha, football no aswk hamjago bo. Ar football no hamjakmani bagwi bono posting Ambassa tongmani, salnwi suti nawi phaijakmani Kata Kuti. Belaino football ni haphano hamjakmani bagwi bono duty, Durga Puja ni duty yakarwi nai. Tabuk Chamoko playground o Yaphang Football League Tournament 2023 o. Kerengwi tongphuru hinwi belaino hambai chini office ni torof theke. Ei, Pathi. Bo boni lama se, boni lama dikhe to bo thangwi tongjakya. Boni lama tong kaisa. Volunteer romwi, romwi thangtgo. Bwsa gwnang kheno tei tei phaidi bwsa rok kolok pai jora. Ei, kapha philangkha. Berka tala hin tong hodi. Kolok kolok phaidi bohok bisingo samo bono bwsa tongthothok manwi se. Abono bwsa rok kolok pai. Yaphang Football League Tournament sponsor hwnjak tongma hai se. Paima rwna bwsa kolok khlai, samo bono bwsa manwi hai. Ar kisa se khela bathagwi tongo. Tamo khe chini Punma, belaino jat kaham, kuchuk, man kuchuk hapjak ni bagwi. Kisa lama rwlainai, boni nok digi chwng rohorlainai. Bono siyang tong ha se. Boni lama borok tong ha se. Mane, oni si boni lama digi rohor yang bo thangma rijak ya. Tele tele khai di, bwsa gwnang khna. Boni nok yang sipho, lama digi. Jeng digi boni nok. Hai hai phai sinai bo. Sal ha rwrwk boni nok digi age rwrwk nai. Hai hai, kisa khela bathalaijak, tamo khe chini phone hamani bagwi hai phano. Kuno bono kwrwi, time thik kheno tongo. Direct goal post. Belai no wana masa direct khairokha. Kisa hathai digi bo agok tongo. Tabuk jora kene bwkhak bwkhak 0 point by 0 point, goal score nukjagwi tongo. Jersey number 7. Offside dikha hai hai. Jersey number 12. Kata kuti. Wala jati nino ating foul. Kata kuti manjak paina. Kata kuti foul yathai kisa tap khainani bagwi hakchani klaijak, abo foul khokhinai Samir. Oh, sorry. Sadong, higher. 17, higher. Sadong. Hakchani nagina. Chance somani kiri Sadong bo. Ani sujuk tongma tabuk bai khe char bar. Four times goal chance mamani hai phano heading shoot hai khe, hai phano heading jagao phunugwi manliya, hani bagwi Sadong bo. Ananta Vijay, defender. Ananta Vijay pass khe Captain Chandriya the ball, jersey number 12. Jersey number 12, 12 kwlai laijak. Jersey number 7. Haino hai hakchal ya the ball, agul tongo hak. Kisa hasa di ball, agul ya the ball, chance, chance, bar. Tamo chance tongo kitu. Kata kuti heading shoot. Blindness, nujai tongo kata kuti jersey number 21, kisa hasa ningilai. The one is ball kami nujai tongo. Raju, Raju pass kari phika haino hai. Tamo Raju ni yate bo pass kari phika haino kata kuti phika. Kata kuti, kuti. Somini yate bo. Hakchal ni nai. Bariske kaham. Tini match nukjagwi tongo jersey number 21. Kata kuti pass kari phika kebo borok kwrwi goalkeeper ni yago bo. Thakthang Jamatia, sorry. Bokto. Bokto Jamatia, goalkeeper. Hakchal ni nai. Belaino try khlaiwi, belaino talent nukjagwi tongo, hakchal ni jersey number 12. Apo. Raju ni yate bo, kisa hakchal ni nai. Abo tamo khaiman. Hakchal buka di bol agul tamo tamo jora, tamo chance tongo. Raju, tamo khaiman, Raju ni yate bo. Amar Singh, jersey number 4, Amar Singh. Belai easily khlaiwi Raju pass kharikha Amar Singh no. Raju Singh kha hwnkhe belai chance tongwi khamu, hai hwnwi Raju pass kharikha Amar Singh directly easily khlaiwi left side shoot khairwi goal. 1 point by 0 point. Wonderful. Boni khela kaham khlai tongo, tini je team sinai, bo khela na out wng sinai. Tini je painai bo semi final thwng sinai, thwng sinai. Acha final thwng sinai, thwng sinai. Ang bo kok waisa se. Se sose mani kok sana. Ano to bidari ate bo, jersey number 33. Pass khe Rajib, leke Rajib. Ananta Vijay, pass khe borok kwrwi, goalkeeper ni yago bo. Bokto. Bumung bai, chehara bai. Jani mwchangjak. Namo sundor, chehara sundor. Bokto, goalkeeper. Hakchal ni nai. Hakchal ni yathai ball pass khe phika hai hai. Easily khai sai na jago kini ni second thang Pabitra. Pabitra. Pass khe Rajiv, pass khe Rajiv ni yathai ball. Kotamo khaima Rajiv Gurski. Bali khar tongo. Fataro ball. Lari sakthar kha hai bene. Kunini lairogwi, kunini overtake khlaiwi, tlangwi thango, haibano defender ni yathai ball kwchaui nai hai hai corner shoot. Corner kick khainai, jersey number 7. Sanjay. Sanjay, corner shoot khainai, jersey number 7. Kisa hathai ni gina. Tamo shoot khaikha, tamo chance tongo, Bokto ni yago ball nangnai, ball kiphil khaikha, tamo chance tongo. Kiro hai hai, Ananta Vijay, defender pass khaikha hai hai Pabitra. Ananta Vijay pass khaikha hai hai, jersey number 10. Again, Rajiv. Rajiv pass khaikha hai hai. Sanjay. Pabitra. Pabitra ni yathai ball. Wow. Backside shoot, haiphano kunu samung phwnangnaiya. Bo tongmani sampa khaini bagwi haiphano o jaga phwnangnaini bagwi tei foul. Foul nukjagwi tongo. Tabuk bai khe soi bai nukjagwi tongo. Chance mamani Hachikasa. Hachikasa bojorok bo score phunukmaya 1 point by 0 point. Again, Raju. Raju dia. Tabuk bai khe 7 bar 7 bar chance tongmani Pabitra. Kona chek di. Omo hai sujok tei phaiglak hinwi asa ma khago. Omo hai chance tei phaiglak. Omo hai lucky chance tei phaiglak hinwi asa ma khago. Ano tabuk bo chance tongo buini, nugwi tongo, kona sodo bo ball ajamani, goal score ajamani nugwi tongo. Na omo hai jora bo phani khaimaya, tabuk bo chance tongo Raju. Ai kebo borok kwrwi. Sanjoy. Doctor. 2 point goal score, tei 0 point goal score. Bwtwi tongo, Kwchak Hathai 2 point goal score, tei Hakwchak 0 point goal score. Tini je chen sinai, bo khwlaina out wng sinai, wng sinai. Tini je painai, bono final thang sinai, thang sinai. Ahai, tato khe bisi dinai, bhabi, 23 tarik. Jadon boro barsa tika kebo boro kwrwi. Belai chance kom nujagwi tongo tini match. Kintu omo hai jora sok phaijak tini je chen sinai, obo khwlaina out wng sinai. Haiphano tabuk jora thakthari thwng tongkho, aha kwchar song tabuk time tongkho. Bai time kwbangma nini bagwi, safety time kwbangma tongo. Belai no sak sak thang khe, tabuk jora no goal score kaiwi ono easily phaiwi sok namani, omo hai jora bo nugwi tongo. Kintu omo hai bini hai phaimanya. Kintu chini audience o foul. Chini audience o tamoni bagwi chiri laiya, saimanya, tamo khe Hakwchak paini bagwi chiri laiya. Khatungmani kwrwi nukjagwi tongo chini audience. Bo besibak Hakwchak dige daio. Sobimura ni bagwi chance tongo. Sobimura mela to phai tongo. Hakwchak o, chini Kwchak Hathai khe kunu mela kwrwi ni bagwi ni daiya, borok dige support kwrwi. 2 point by 0 point goal score nujagwi tongo. Tini je chen sinai, bo khelani out wng sinai, tini je painai, bo final thang sinai. Chandra, Chandra ya, ball, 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 stop. Raijak. Chandra, nasu, khena tangdi. Borok kaham. Chandra, bani borok kaham hai bani captain rojak tongo. Kisa kok bai bo mani wi nabo, aswk bwkha kaham nujagwi tongo, bwjak jersey number 12, captain, Kwchak Hathai ni Katakuti, ball. Katakuti pass khai phika, corner bwkhak digi ball. Pabitra, Pabitra khalajak. Pabitra ni yathai ball, Pabitra jersey number 5. Jersey number 5, swlai, swlai maliya. Tabuk bo chance tongo. Jersey number 5, corner. Katakuti tongkha khe kunu wanajani kwrwi hinwi sanai tongo. Abo bai khe tabuk bo tin bar safety khaimani. Gol ganda o safety khaimani nukjak tongo, 21 number Katakuti. Kwchak Hathai ni wngnai. Tabuk bai khe tin bar bo save khai tongo, gol gwnani ball no. Ball agokmani, hakchak digi, sorry, hakchak hatai digi ball agogwi tongo. Hai phano bo jagao swnamwi yang tongo, hai phano tabuk jora time bo tongkho, belai no sujuk kwbangma nukjagwi tongo. Jeswk phano rap thwnani chaitokdi, sakthardi, try khaidi, hai phano chini Jack Jamatia, chini main referee, bo rule and rule khlaiwi mwthangjak tongo, system to system khlaiwi mwthangjak tongo. Hani bang kunu uanajana kwrwi. Bari susto babe mwthangjak tongo tinini match o chini Jack Jamatia. Foul kick khainai, hakchal nini. Hakchal 0 point. Kwchar Hatai 2 point. 2 by 0. Wow, wow. Kona. Kona chur khainai, tabuk bo chance tongkho kintu. Tabuk bo chance tongo hakchal song. Belai no support tongo. Chini audience songbo belai no kwrwi tongo. Half time sini. Supporter belai no kwbang. Wngya kong twi. 1 by 1 goal. Ball bathangna kaham khe rwjak, pass khe chini borok kwrwi. Borok kwrwini bangwi hai hai phataro bo. Jora tabuk bo kwbangma, jora kwbangmani khatijak hakchal songni bini. Haphano goal score nukjagwi tongo, 2 point by 0 point goal score nukjagwi tongo. Hwnwi bagwino kisa uanajaknai bo tongo, tamo khe tei je Kwchar Hatai song goal score da phunukna. Abo bo chance, abo bo. Kisa ball score. Hanani chance tongo, haiphano ball belai ni limit speed belai ni low plus belai ni kom ni bagwi goalkeeper easily khai ball no drop khaina nukjagwi tongo, heading bai heading khlai tongo. Ekhon Chandra slip khaijak. Hakchal ni yathai ball pass khaikha haino hai kebo borok kwrwini bagwi Pabitra ni yathai ball. Pabitra. Kwchar Hatai ni ginai. Pabitra ni yathai ball. Out throw khainai. Kwchar Hatai songni ginai out throw khainai. Signal baja. Corner, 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 corner. Ananta Bijoy ni yathai nang yang thangkhe. Sorry. Ananta Bijoy ni yathai nang yang khe chance tongmani goal shoot kudu. Defender aswk strong wngkha Kwchar Hatai ni ginai. Ananta Bijoy ni yathai nang yang thangkhe goal hanani belai no sujuk tongmani. Kita haiphano aswk speed khabra phaiwi Ananta Bijoy kisa yathai touch khaimani bagwi goal hapya. Wow, belai no kirima singsa, belai no singsa. Jasama ten, jasama ten khalaijak kita. Tamo bo khlai tongo. Nukya. Naisa poto, lani speed khari tongo. Hala kok borok bai tung tharjak belai kaham. Naisa poto. Naisa poto Jamatia khnai kwchak. Jersey number 10. Hakchal yathai bo. Bo, betamo kheman hakhe pass khe. Ang pass miss ni bagwi Raju ni yakhai bo. Jersey number 9, Raju pass ya kita ini hai. Taising goal suk khainai. Tabuk bo chance, Hakwchang. Again, bai bai nugwi tongo. Hakwchang songni. Chini injury tongjak. Chini jersey number 4, Amar Singh. Amar Singh, chini medical staff tongo. Aphuru ni phaijak. Chini kaka Rita, Rita Jamatia. Mane sob somoi boni te vlog ase. Chini medical staff thang tongo, tamo jeno wana rwna kwrwi boni je bottle je twi kaham, je bithi kaham. Twi rok khe siya sini yathai bai phai bangsa thwijak. O twi o ba tongma bithi rok sai manya. Aswk boni twi o je bithi kaham. Bo sabo Opolo bo, bo training khai phaio. Ani bang kuno wana jana kwrwi. Tini khe bo juta kwtal thwi phai hai. Goalkeeper pass khe phika hai hai. Captain. Chanda captain. Heading sukha khe tini heading, heading. Mister Damodar heading. Naisa photo, naisa photo, pass khe phika hai hai. Tabuk chance tongo. Ani hai photo rogo. 2 point by 0 point, goal score nukjagwi tongo. Kaisa Hathai ni 2 point, Hakwchang 0 point. Seba ba final thangsinai tabuk jora sai manya khe aphano sujuk tongo Hakwchang song borokni bagwi. Borok 2 point ni tongmani bagwi borok no ma sasinai. Borok de final thangsinai, tangchakni trophy borok de tilang thangsinai, tabuk jora sai manya kho. Corner shoot khainai. Belai no sujuk kaham mani. Habina. 30 minute paimani yagulo, tei 30 minute hai thangjaknai. Goal, wow, belai no wana mahsa birat. Duita match thangjaknai, charta goal. Tei Chandra, Tiprasaini Chandra, pasta match thwgwi soita goal. Hai hai. Hapni poro hai hai tini thangkabini songma besi hapjak. Tabuk hakchal. Tabuk chance tong kita hakchal bar bar chance manmani nukjagwi tongo hakchal goal score khwnagwi maya tabuk jora 0 point by 0 point. Belai ni supporter kwbangma hakchal bwkhak digi. Hai khe borok tabuk jora. Borokni score khwnagwi manya. Mwtai bo thwnani rwngkha. O, bwrwi ya kwrwi kha boni para o. Hai bo thwnani ya na. Mwtai kwrwi kha ni bagwi se. Chakrak ma sa thwna se. Hingke hambai se bo se ma boni tongkha. Hai bo tamo jora goal score khwnagwi maya kho. Hakhe sa thwnani na. Offside, I think. Thwngbrwngni captain jersey number 12, bomono offside manjago. Thwngbrwng. Tabuk bai manjagwi tongo. Abo khe belai speed. Je boni belai speed haini bagwino narwgwi maya. Aroni cross wngwi thango haini bagwino bo call khaijak tongo. Pabitra, again Pabitra ni yathai bo pass khe Pabitra Chandra. Tei tamo khamo tamo borok khe tamo chance tongo Chandra. Chandra ni yathai bo tamo bo khe klaijak. Foul, I think foul. Chandra captain. Ati tak saja ni kalai thangjak, hani bang call khaijak, foul. Foul suk khainai, kita hathai nai, naisa podo. Hey, naisa podo. Obo bai tong tharjak. Naisa podo. Ani top player hin sinjak tongo. Naisa podo Jamatia bo. Tongthai tin charai rohonai tabuk. Belai ni moklaijak chini audience, tamo khe khakchang digi besibak chini supporter audience kwbangmani bagwi borok wana naijak. Chini bagwi tini audience ni khorang, khorang bai tini khwnalaiya, chwng kom khwnao, tamo khe khakchang chwng tabuk jora goal stop phunugwi maya ni bagwi no chini audience chwng siring siring. Belai ni weather kwchang, belai ni weather kaham. Chwng thangkwrwng sambo bono kaham khe thang tongo tabuk jora. Ananta Bijoy, defender belai strong. Ananta Bijoy ni yaphai bai tabuk, tabuk chance tongo, tabuk chance, tabuk chance tongo. Kwbangma baro ba chance phaijak. Belai ni uanamasing bai chakok directly sa ataro ball. Belai no kwrwi laijak chini audience. Belai supporter kwbang hakchal digi. Hai phasi hakchal chwng tabuk jora goal score phunugwi maya. Hani bagwi no omo no uanamasingcha time thang tongo. Half time pai, tabuk half time yagulo thangwi tongo. Jora twlwk twlwk thangwi tongo, somoi thangwi tongo. Kintu tabuk jora goal score kaisa phano kiphilwi namaya kho, omo hai jora sok paijak. Tini je chini sinai, bo khelano out wng sinai, tini je pai sinai, bono final thang sinai. Belaino haiphano tabuk jora hakchal song sak thangwi tongkho, boni coach, boni tei captain, boni team rokno bujagwi tongo, bono uanamano kwrwi, belaino jora kwbangma. Second no minute o khlaiwi phano chwng joto phano sogwi mano joto. Pasto bini hai no hai. Kita ko dia ko. Pasto bini hai no hai kete borok kwrwi. Naisa photo, naisa photo, khai khai naisa photo. Naisa photo hajak. Hai phano. Messi. Kotoro ball. Belai jora kesep. Belai jora thangwi tongo, time thangwi tongo. Hakhe chasong tabuk jora goal score phunugwi maya kho, 0 point by 2 point. 0 point by 2 point. Corner kick tini Amar Singh, jersey number 4, kisa hathai nini, sorry, Katakoti. Katakoti shoot khai tongo directly, goal post digi. Tabuk chance, ama chance thai. Mokol baithang nugwi tongo. Ananta Bijoy defender tongkha hinkhe, kono uanajana kwrwi, ang kok khe bari tongo bo. Ayang, sadar ball. Audience belai no naising laijak goal score ni bagwi. Habo se hakhe chasong tabuk jora goal score phunugwi maya. 0 point by 2 point nukjagwi tongo. Somoi thang tongo, jora thangwi tongo, jora belai no kesep. Hakhe chasongni bagwi. Habo tabuk bo sujuk tongkho, tabuk bo time tongkho, bo second minute o si goal score phurok namani ang hai nuk tongo. Hani bagwi hakhe chasong tabuk jora bwkha bajak laijak. Goalkeeper yago bo, Bokto, Bokto belai no chwla naithok. Chwla naithok khe style rok tang khainai. Hakhe chasong belai no chwla bo naithok, tei belai no kwrwng kwrwng. Hakhe se goal score tabuk jora 0 point wngjak tong. Kono lab kwrwi chwla hamani. Kaisa tikana Samir, Samir khapjak. Samir, Samir ni yathek. Captain Chandra. Kisa nukjak tongo, ras thwngmani. Hani bang dade loge loge no kok khaijak tongo. Foul shoot khainai, foul shoot khainai. Hakhe chasongni gwnai. Tamo khaimang tabuk chance tongo directly tongthok twi karwi goal score omo hai khe bo chwng nugo ba omo hai jora rok phainai omo hai khe bo khainai no uansuk tongo tabuk bo chance tongo. Goalkeeper nangjak, goalkeeper ni post nangjak. Sono post nangwi kiphil phai chance tongo kisa suta suta sa sikon. Khwnai hinjak to khwnai de baksa. Aswk si komok sugo. Samir. Hakchal ni gini. Belai chance tongmani. Chance tei phaiglak hinwi asa ma kha teibo. Haphano sathari tongkho. Tabuk jora. Player change khainani ready tongo. Player change, player change. Mongol thangwi tongo, Mongol. Mongol jasa three wngnai tei. Katakoti phaisidi. Jersey number 21, Katakoti coming, Mongol going. Katakoti train amoro tongo, boni duty tongo, jaga duty. Ang bono, gari, ang to ati. Abo duty khainai bo, ang ta direct duty, Durga Puja ni duty. Mongol hapjak, Madhu Singh jasa bukti, Mongol, thangmani match ro bo captain chawi nai bo jitijak. Tini match o khe, Chandra captain, o season o kheno Chandra captain. Thangmani match ro wngkha khe, thangmani season, last year o Mongol captain nawi nai, Taising gol hap, Madhu Singh hapnai jasa bukti, Mongol, bo captain chawi nai bo, boni season, thangmani season o bo final tikijak. O season ni Chandra captain, boni season o bo final jitino, o hai khlaiwi. Tabuk chance tongo! Bini uanama singsa bo chance tongmani. Rafi. Belai talent, belai toni jai tong, belai strong, Bokto Jamatia goalkeeper. Labasno naithok, mang bai, chehara bai, bumung bai, haipha pailai manya. Aboni sakthari tongo. Tabukbo time tongkho, tabukbo jora tongkho. Tongnuk tongo second minute o no, goal score thokmani, amai jora bo nugo. Father bo. Abo sawi tongo, tabuk jora bwkha bachalaijak, Hakchal song. Tabuk bo jekha bono, draw khlai phano chwng direct, penalty phai shoot khlai tongo, omo hai rok kok kaplaijak. Omo hai rok kok khalai tongo. Ani bagwi haphano ang kisa hatai songbo kisa chance rwliya tei jesa phano chwng chance rwliya hinwi tabuk jora sai tongo. Offside. Chandra manjak langkha. Wainwi. Bomo manjak. Tamo bo belai belai speed. Bo mane kharke sida bo 150, 130 thar wngkha ba. Speed, bo speed. Ani bagwi arni phatar phatar wngpai. Ani bagwi offside no manjak bo thangbrwng. Referee calls final call. Referee calls final call. Je bo nukmani simani bono roi tongo. Tamo khe nong directly international hai khlai ta 140. Tei char digi ni camera shoot khaimaya chini computer kwrwi. Tei bisingo khe chwng computer khuluk khainai. Aphano tabuk tini jora chini thum nukya, MB Production. Aphano camera char digi shoot khai tongo. Nai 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 khe srai srai khe, chwng mobile o phunugwi rwnai. Agar kino confuse jang khe. Chandra jang, father ball. MB Production. Tini ni jora khela sai sai khe nukya khe direct no habwi nai manai YouTube o MB Production. MB Production habwi nai sai sai khe nai manai. Hai hai father ball. Hai hai khe toksa out check khainai. Line o kogwi nai, kwnwi thalajak Pabitra. Haino hai father ball. Red chance, jersey number 7, Hakusa. Jersey number 7 out. Jersey number 3 in. Jersey number 7 out, jersey number 3 in, Hakusa ni wngna. Tabuk thangnai je goal bai shoot khainai, nang bo de khela pai phainai sai manya. Jersey number 3, thang tongjak Hakusa ni wngna. Jersey number 3. Irfan. Irfan. Irfan bai bising hapjak, bo thangnai match o, dui goal rok romani bo asa khaio tini ni match o bo goal score rwnai, khainani, bo tabuk bo thangwi nai bo dui bar goal rwjak, saichung personal khlaiwi bo dui bar goal rwjak, kaisa hai thangnai jersey number 3, Hakusa ni wngna, Irfan. Tabuk bo de goal scorer phunugwi phainai. Aboni samung tabuk chance, tabuk chance, tabuk chance. Offside. I think chini mwlak digi tongnai Biswajit. Chini linesman. Chini middle sapsang tongo. Kisa bathai laijak tamo khe chini khokri injury tongma bisingo. Chini bai kisa khela bathai laijak. Aboni kono wana wana kwrwi chini middle staff thangwi tongo. Je manthai khainai, kaisa chini direct ni Amarpur hospital admission khai rwnai, kono wana wana kwrwi. Chini ambulance tongo school bathai. Election, pass karam phaio. Jersey number 4 out, jersey number 2 in. Kisa hasai. Jersey number 4 out, jersey number 2 in. Kisa hasai nang nai. Amar Singh. Amar Singh out nai. Jersey number 2 in. Rajya Kumar. Tabuk bo jora tongkho hakchai ni nai. Bo chwng tongo, minute second o no goal khwlagwi namani. Omo hai jora bo nuk tongo ta. Na omo hai jora phainai je phaiya ta tabuk o phainai. Foul, foul, foul. Referee call is final call. Referee call is final call. Hakchai ni binai. Chini medical staff. Chini medical staff tongo. Boni bithi rok hino twi ni bithi, tama bithi bangkha sai manya. Botol no, boni twi botol no topsa lui nao bo. Koi doctor chwng hai khe bithi maya kha, kintu bo personal khe bithi maya kha Apuli ni. Chini kaka Ruita. Yaphang ni simi tabuk jora, chini jora rok tongmani bagwi belai no hambai. Kaka no. Ba buhu bai walai sa phai se. Ai mamung no twi rok sa ha chaya khe phai tei bo time o hai ta. Hai bang belai no hambai, chini ang kaka no. Aswk no jora rok tongmani bagwi. Jasa mate, aksai ni ginai, offside shoot khainai. Tabo belai chance tongo. Tap. Mongol. Apar Mongol, second three, Mongol, ya, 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 ya. Haksa Biki, bol age tongo Chandra, captain. Chandra, captain, ya, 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 captain, Chandra. Kala da kini da, ayang. Bre. Apa ni, kata rebo. Captain, Chandra, like. Foul, I think foul. Foul manjak khana. Lai tong. Naijak ya, boni bo batai ma paina. Double 2 point, 0 point ni jani tongo. Medical staff. Bre, kaka thadi. Medical staff thang tongo, kono bo nanani kwrwi. Kono bo nanani kwrwi. Chini medical staff kaham. Belai no kwplwng chini audience. Jaga chagwi yangwi tongo. Chini audience, tini je change sinai. Bo khwlainai out wngnai. Tini je painai, bo no final thangsinai, thangsinai. Ani bagwi no kisa nukjagwi tongo, rap thwngnani bo chaitogwi tongo, hai phano kono rap thwngnani sujuk kwrwi. Aswkni tini chini linesman, chini main referee, ani kaham khe naitongwi tongo, kaham khe nai tongo, haini bagwi no jeswk phano borok rap thwngnani chaitok thung, kono sujuk kwrwi. Naisa photo, naisa rok na hai se. Naisa photo, jersey number 10. Sirkhe ta ha bisi. Han. Pabitra pass kha na ha bokto yago bo. Bokto. Hakisani goalkeeper. Belai khe khlaijak nukjagwi tongo, hai phano hakisa kha. Belai no sujuk kom nukjagwi tongo. Time thangrwk thangrwk, jora thangrwk thangrwk, jora kesajak kesajak. 2 by 0, belai no hakchal, belai no tapha. Hai phano, tabuk bo nini bagwi sujuk tongkho hakchal kha, nini bagwi jora tongkho. Nugo chwng second minute o no ball swlaimani, goal score wngwi thangmani, bono khe nugwi tongo. Ma omo hai jora rok phainai, ma omo hai jora phaiya de. Foul, foul rwjak, Chandra ni yathai nangkhana. Chandra ni yathai nangkhana, Chandra kwlaijak. Ani bagwi foul kick khainai, Raju. Raju foul tongo. Tipra player hwnwi sinjak tongo, Rajiv Jamatia. Rajiv tono naina hwnkhe directly Omokanto o 50 taka, 60 taka, 100 taka khlai Omokanto o ticket khlai mano abo. Kintu tini free of cost. Khoroksa phano nangya kheno chwng gana gana audience bai thang twi nai mankha. Belai no lucky gana gana audience no. Chance tongo tabuk bo. Kisa hai phai. Wow! Lovely, lovely. Father ball. Father ball. Hakchal na out khaina hane Rajiv. Rajiv ni abo ball still kunu no ball overtake khlaiwi ball jati tabuk ball batharwi tongo, ball batharwi tongo. Rajiv. Aso, aso nung tongo. Aboni kokmani, aroni bisingtwi kok kheno phunukgwna. Foul throw. Sorry, foul throw. Manjagwi tongo. Ade, hai hai. Hai hai kona. Hakisai song tabuk bo chance tongo. Barabar borokno bisi bai mangkuk tongo. Abo bo borokno bisi bai chance kaham kaham suk mano. Haiphano si borok sujuk goal score phunukmani belai kesebwi tongkha. Tabuk bo chance Hakisai song left side sujuk kono borok kwrwi. Pataro bo. Kene chwng yakchani simi tabuk jora nugwi tongo, kisa haphai ball agokmani. Haikhe si borok tabuk jora goal score phunugwi manliya. 0 point by 2 point. Pabitra. Pass khaikha haino hai. Samir, Samir pass khaikha hai, jeff number 6 no heading shoot khaikha. Pass khaikha, line easily khai. Pass khaikha haino hai, jeff number 2, Mongol, Mongol, sorry. Baya jatshe na. Raju, Raju ni yathai ball. Kisa hathai nangina. Pataro ball. Hathai nangina, time thangrwk thangrwk jora kesebwk kesebwk tabuk jora 1 point se borok rwui maya kho. Haiphai twlwk twlwk chini audience song bo hakchal digini support khaimani bagwi si ball rok hamani nukyani bagwi twlwk twlwk chini audience rok bwkha thwijagwi nai twlwk twlwk jaga lorimani nukjagwi tongo. Again Pabitra, Pabitra bai si second pataro ball. Chwrairokni kisa safety khaidi. Belai kosto khe manmani chwrairok. Ang tamo kisa be careful. Ang khe chwrairokno be safety, safe in child. Save the child. Chwrairokno kisa khaidi, save khaidi. Captain, captain yathai Chandra. Pass khaikha Hakisai Samir, Samir. Special 15 Samir yathai bo pass khaikha, haino hai khe borok kwrwini bagwi ball kiphil tongwi tongkha. Just, I think just number 2 manjak khana. Jora thangrwk thangrwk, jora keserwk keserwk, tini je tension bo khelaini audience sinai, tini je painai. Bo gamo 3000 bai direct 23 o final thangsinai. Tini je painai 23 tarik sombar dino 30,000 gamo bai final thangnai. Ball laijak, offside ya, ball laijak. Ball khe touch khaiya, please. Ball touch khaiya. Ani bagwi no rule and rule khlaiwi no rwui tongo, salthang tongnai Ananto Bahadur. Raju. Raju ni ball, kate ball, botamo khaima tinai lena hane pass khaikha captain Chandra. Chandra yathai ball, pass khaikha ball, Hakisai nangna. Hakisai song tabuk chance tongo. Again, somoi thangrwk thangrwk. Tabuk jora extra time rwya kho. Belai sujuk kaham nukjagwi tongo. Irfan, pass khaikha Irfan, Sonu. Tabuk chance tongo, tabuk jora. Tei khaliya. Player change. Ref change. Hakisai ni ine, jersey number 15 out, jersey number 4 in. Hakisai ni jersey number Samir. Samir phatar phainai. Jersey number 4 in ine. Hakisai ni ine. Jersey number 4 in tongo. Nahor, Nahor hai tongo, Hakisai, again Hakisai yathai ball belai. Aswk kwbangma nugo yaphang simi tabuk jora boni chance kwbangma mamani, tabuk bo chance mawi tongo Hakisai song. Hakisai goal score rwi maya, goalkeeper ni yago ball easily. Kwbangma no chance manjak Hakisai song. Haiphasi belai no sak sar phano, kisi sak sar sidi, jese try khe sidi, try khe sidi. Tabuk jora goal score phunugwi manliya, Hakisai song. Tabuk bo jora tongkho, tabuk jora extra time rwya kho. Tabuk jora extra time rwya kho. Kiri jora thangwi tongo. Tabuk kisa sujuk le kom nukjagwi tongo. Haiphano tabuk jora bwkha kwthang khlaiwi, Hakisai song tabuk jora thangwi tongkho. Kintu bare bai nuk tongo, bisi ball agokmani, chini audience jotono nuk tongo, kisa hatai bini ball agokmani. Naisa photo, naisa photo, naisa photo yathai bar. Si saya kho ball narwkjak. Naisa photo yathai ball, kisa muten. Kuno nino tabuk jora ball, ball, naisa photo yathai ball kita tong kuno ni. Kuno nino ball overtake khai khai tongo naisa photo. Kuno nino ball ya. Just number 10, naisa photo, naisa photo. I think. attack khlaiwi. Julpur bujo bol agoroi thamani bang belai belai hambai. Top ni jagwi tong jersey number 10 khana kisa khana rwdi sikla rok. Jersey number 10. Khana bahai tei ma phulmani phaimaya. Naithok bodo. Tini no overtake khlaiwi. Saichung ni bo goal post di. Auto, auto. Ageng gana ni auto no ma mankhe chini volunteer no koinai. Chini volunteer no koinai. Auto no mankhe. Auto kisa no lainai, tabuk jora chini khela cholwi tongkho. Tabuk jora khela continue cholwi tongkho, phatar bo. Ani bang koinai chini auto driver no. Chini auto no phano koinai. Raju, oh, Raju, oh, sakita, again, pass sakita. Jadi, bar bar miss tongo, chance mamani, kita chance mamani, tabuk chance kunu hirai manya. Pass sakita, Pabitra, Pabitra ni yathai ball. Again, Jothona team, tabuk chance kebo borok kwrwi. Kebo borok kwrwi, tabuk chance tongo. Kita aswk chongwi jai tongo defender, dagio tongnai, Ananta Bijoy, bobo khoroksa twiba player. Twiba player hinwi singjak tongo Ananta Bijoy. Bo bari bai thang khaijak. India ni player hinwi singjak tongo. Ananta Bijoy defender belai strong ni jai tongo. Tini bo tai sinai. Bo 23 tarik darang ni Gamako tisajak bai, tisajak Gamako song bai borok final thangna. Tini je chen sinai bo khela no out wng sinai. Directly, oh, foul. Naisok bodo, hey. Akoinai, naisok bodo. Akoinai, jersey number 9 no bo. Thwnglai tongo kisa nangainai. Abo naisok bodo mungsa wari tongkho. Yellow card. Rokha. Aswkno yellow card rokha. Naisok bodo. Tukuni no klang thangnai. Hakhe bai change. Jersey number 6 out. Jersey number 6 out, jersey number 21 in, hakhe sa. Borok si selai lai siwi, kebo tabuk jora goal score thang lai maya kho. Borok selai rw, selai rw, kebo goal score koi kho. 4 minutes, extra time hoye jak, 4 minutes, only 4 minutes. 4 minute no kaisa, kaisa khe mara sinai. Tabuk bo chance tongkho, 4 minute no, minute no kaisa, kaisa khe rokha, tabuk jora, time khito tongkho. Father bo, extra time is just 4 minutes. 4 minutes. Extra time is just, tabuk bo chance tongkho. Minute do thaisa, thaisa. Tabuk bo chance tongkho. Tabuk bo chance tongkho. Chandra, Chandra. Photo bo. Naisok bodo, jersey number 10, yellow card rwjak kha. Abono tei sila ma thangwi kho. Sujuk tongkho. Hakcha, jersey number 9, pass khe dikhe hanya defender. Jersey number 17, yathai bo. Team audience sring, sring. Hakcha, thangni bagwi, sabutak hai phailaimani. Tabuk bo chance tongo, tamo sini tei saigla Ananta Bijoy. Tabuk bo chance tongo. Jibon, Jibon. Hakchani coach hai tongjak bini sponsor Jibon. Tabuk borokni player song sawi tongo. Minute thaisa thaisa khe painai hinwi. Ang kok samani nangsinai. Mwtaini khuk dingsinai saimaya tabuk. Goal, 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 ball. Time thani thani. I think 3 minute ni kom thang tongo. Koro minute thaisa thaisa rokha khe tabuk jora. Match ani ni sese tongo. Minute thaisa thaisa ma rwnai. Phataro ball. Out. Phataro ball. Kisa hatai se up throw khainai. Sorry. Amino thang tongo, jora thangwi tongo, 1 by 2, Hakichak 1, tei Kusa Hathai 2. Tini je chen sinai, bo khelano out wng sinai. Tini je painai, bo direct 23 tarik, tisajak gama kubo final thwng sinai, thwng sinai. Abo de bo kwtal tongkho, kwtal bo. Amplaini kam khari khari, keseri keseri, jora seri, ingri ingri, wngkha jora sosa tongo. Ani bagwi, Raji, Raji, bara sirkha ba, bara bo. Kisa loose ni bagwi tongo. Kisa loose ni bagwi tongo, hamsa ni gina. Tabuk jora tongkha tei 2 minute ang si, something tei 2 minute tongna, 2 minute no, thaisa thaisa nai, one, thaisa, 1 minute thaisa. Second thaisa thaisa rokhe tabuk jora, tabuk sai rokha, omo hai jora sasa. Second no ma rwnai, second, second no, no goal shoot ma khainai. Gor tik, goal thok, gor tik, goal thok. Omo khe ma khainai, omo khe ma sujug tongkha. Hakhe tabuk sujug tongkha. Tabuk no bangwi time tongkha, second minute o no goal shoot tei kainwi ma rwnai. Na draw pha khainai khe tei thaisa ma rwnai. Je balok, side kore thangnai, side kore nai mano, omo chatok laijak Hakichak khe. Omo sai uansuk laijak, side kore bo thangnai, na penalty shoot, penalty rok bo thangnai hinwi uansugwi nai tabuk jora Hakichak khe thwngwi tongkho. Tabuk jora 2 and half minute rok thangwi tongo, na 2 minute rok tei tongkha na Raju, Raju ni yaphai bo, kebo jora kore, Raju. Hakhe yaphai bo, pass khe dikhe Jason Stone yaphai bo. Tabuk jora tongkha Hakichak song, tei thaisa rok khe draw ni, draw ni loge, finish, finish, belai hambai.